Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli iginego sori yuko ige y'omwitongo unekoretwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Chando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwaya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya eteira mange omoitongo kakire mbereya ankyomboke buya omoitongo kwaya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya eteira mange omoitongo lakire mbereya ankyomboke buya eti nyamusi akarara isi akimusi watyo nengoreta nabekanye ikobono tindikuru machiko bone iko akimwana agataje tande kai kega ninkande itibono yo okaya maswali kyaro kuboya makono karungara to muswati namu bikanye kwa namu tigana na kuriye akibono hakibikira tata mwake wisimino muswati tara iri nyomba ono muswati tari musaje doratebe bunwa ndundo naboko soko gani umuswati ari isi ikobono ninkande ikobono nintebe ngangansi Wasipo ntinta kiri kobera ni konta kiri ndigenjere ndi komenya kori ndubiane konta getonga machibuta timanye tikosini kandi yani tinikorra bono buna muntu wesobo aya mwana yangote biga ngana iyo kunya kuira na nangaga gosenka gosinoyo anore tumanye tinoyo anu muna gwaki na iga ngai gwaki na no moyi na nya gokoira gosino gwaki nere ga iga aya ni ganse aya no yo nure no murugi kwareta no murugi no yo no akobera no manyete ngusima mone ko muna kwa kamoreta ta jinonde nse ya actually tageti mo to ko cha ko konsera li mukamo mura igendo ntagete na bachokoro kango bono igamuna tarabo kango bachire kontura sokoro mama ro asiriro ngori kosedinde bara ndetera kandasi nyima etenkoli muri mandasi rorari ondetera marana uchana gachabati narora buya bachokoro omunta nomanye kwinganya musta ikorara nyombo muri mbe uri poko bera bw'inkompori tuya saki siko komwebera likubwati umutugekana mutega cy'umwana ikyaba naye bwikamwate kwisiko genda kiti ndanya ko musikoza onyambone ro ko moyo yagera natigara kobera mkaga bano bande tari korara nyumba atabwati murembe ekeronte yoga igabono nigari ntakana yaya mwana oyu namukwanira nkamuha moyo nkamusemia nkamuremia ng'agano ande nanda ande tayaguki nonyo koyo
ngomo kwane ya no mutu akome tipako sino kisa kukieke kiarenge. Ay Nyamusi. Nyamusi. Torko waru mi tapio gande sai. Njoka karaga sino ndara porega. No bwatereta mi torko gande. Wachora gande sai no. Aiga yang pogo. Igang boire. Yana ko sai. Sai no ndara ko bwatereta. Oru kai gan togo. Abara kimokana sai no na chuma balo mwana mintori chan. Mwana mtakunya kwega mbima no nyo botaraga cha. Njoka nyeta. Ngoja kuganda sei no. Njotereta. Yo na ge de pogo de ro ko. Abi tabio komtika kopsi. Ana sere na macha. Ganda sei. Otareta sei tonki kera. Ogacha kochando mwana mtoto mtetama. Toka sei no. Ya boke. Enyo ba mwana gacha mwana mtoto roche saroje ngakyo tage. Toko mwana shiraren. Aya nare ngobwana tako kwana ro yonda gacha. Na madio ko kwana tata kurse no na bara. Mtoto yasibiga to bwana tiko toka. Toka sei no na sei no. Nyaboke na toka buo. Wane na cha kwa kan kwana remo muro minto. Ngakitona makanya utumo. Maganda sei no. Sei no na bara kibara ko sengi. Ntikia bara sei no gacha. Ngaba no ruete buo. Rasima. Oi kanjan ko tebyo sa te korwa. Buo na bana ile bana. Wane ngeta nenerete. Na yo tete neneti buo goga. Tete ndeti. Kwanya kanda rango sen. Na mokai. Oyuma kaya. Na injanje ndocha simoka bwa to bokong. Mukaya bera di chara. Wane ngeta nenerete. Oi kanjan kwana no injebye ko mosika minta. Oi kankwana na mukaya. Thank you bana kwante. Ndaka toruga. Tiri ko ruga ga mokai. Mokaya nabo. Mokaya. Oi katafanya mokaya. Tutorochi. Aya torochi. Ndaktor ko sibi toka sei. Toka sei. Quando sei? No. Quando sei? Adara kini manya dai butambi na bugo cha gwante inga no ore se moya akaro turu na ai wan tuki kabiya mpaka na iuno mwana ore so lakini wone keronko genda na iunge binte imbia kore kan ata na ye no ore ga musubatio onu musuba akorara isiko tara ithi nyomba agoseri gukurwinyo uchikorara isiko ikobonga kibono ndamanya bona ngai nure se moya ayenta to mindu bono ngai kumanya ngobera ga bono ngai Ya tiango tebiga. Magoso na bonda atware. Magosaro na yakiro muntu na bonda atware. Lakini rende ngane igwante biringanya musi akarara isiko. Tindanye manya. Noroche mnanko babisiga agende town korigirende. Nonya musi oyo monyene tarantebia. Maeti gosega akango boete. Ngorra ngambia tukura kwana. Agwo ngakiasi buke bero nitayo koroka no linse moya. Onitayo kumutugeka. Ikare ero bikaga onye kagoseri ku kagoseri. Ya eno motebiga. Onye kangana kande ga koba. Nche muna ise nonde. Ochontebi. Tago kira igo osotebi mumurumi noyo iga. None ere nakibona akanga. Ngoro mumurunu na bwata akiri. One ere nkie ndata go chantebelinga. Nyamusi na sere tigu gahara resiko ndore nganga kinkoli bekalinga nebi. Ono yogo nsitwanga ra resiko. Ya. Tingwanja. Umungu no yombo wako kai. Tata. Yani awo berio mwana onde ga mune ngabi. Fikira wone ga tata. Ni wonza ke tonte yige ndeke mukini ndakere gukora. Akere manyinga ikaiga bono sindi ninka ani na kitoko menya no musubati yo ni situ. Onye yore kire ngaga ga ninka. Ekogera. Pone garonda agende rori ga kiko chikokore ga siana singo. Ikobona timutwara mulembe. Asingo kore ga siana manyinga yayo abantu mbiya balinga. Akibona ngosoka kire litiko kimaete ngabono. Buna nasoka kisegi cyachadi. Kini ko chakogenda njibu umuntu yitirwe. Aya. Tu torengera yiki. Iganka, koi kasa, iganka.
babe. Kaka so kinde. Okorwa. Torgo. Ay, ande. Yabo kenyaruwa nige na kwari. Ndako chogo kwa kana ro kometa ro moyo moyo. Ni kwa. Bana ba ukuse ba. Ocha kontara sei. Ngo itara sei na. Ocha kontara sei kona ko. Woga kinjo tari tere sei nondara. Genda buogo tere. Sei nondara. Wone ngata ndena ta kwanya bara ko sai. Kwanya bara ko sai kunich kamat. Tumetia tu tere na mokaya. Mokaya ndio mabega buja ka ko toli buya. Obenya kama yogo mabega. Tere na chane ke. Njega muna iso. Ne miake yani. Asendo chenare. Ya umaete no muna ndeiga. Ne banga na ikaransanze. Asendo che. Nolino mote bwestima yoro tokor. Igo kerango watebi ngaye ta ko nyagukumia. Mangana ya na che ye bange ngora. Intombia ngora. Tomaite mangana. Intombia ngora. Njembi bange no nyakoyo nyakumukwanira nde ngora. Elinde neranche aiten choke airania nkoronse elinde atige nyamusi nerakora ebintu byayo none erekera achita na oba alikiti koreta na iga na inabiara lakini finally bontaya moya nera ninje munyoria mangana ayu atije elinde hono azeri nyamusi nera twaro liro chira alafu nandenga kyo nandu ira ne para buya ngani iteko omorembo rongo chore elindo gende robo sani bwao imaete bona asibo ikironye go ikire nairo ya nande mangana yande tingotaka nga kunguse uchimaira iga bono bosio lakini ngani riralio ngokwa nande na mwisho yomingo ngakiende yonsi akora nyamusio kunyira tenjira geteiga uramu boli ngangi kiaba na ndamoya bosibole nona aye motebi ocha tigasi boke ocha ontebi ngane ndi yonsi ye muchandete na bonko mo bosemi imotaraika omoitongo wote wameokolewa na wakakibiswa katika hospitali yetu ya Keroka Sub County Hospital, na wote hali yao sio mbaya sana. Abantu batatu niko bawutiria makuru chinsemo chiagesime bunge kitutuma saba meye kaunti ya Nyamira maiga yegoroba konyara kuguna kuwera chinyomba wakati yabo na abana babera muno mugakoyomo. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court. Obokongo cha abanyagetari mu waziri bobo cyane Susan na kumincha ni gate bire bona abanyagetari mbacho ikiwasike gambero aso wotatenenia umugirobo. None of our issues have been resolved so far. We are on the strike legally and well protected. We are not visitors in Kenya. Na mangana tari kubagosa abanyagetari clinic officers abo batebero kabagendere no mugirombo libagene iga sense ya Kenya weka serikali igwe okugani kwabo. Omoitongo Kirabona inaenda kwenda na sasa kile siko gerandu chini ila na kanisa. Ndio sana.
lakini kitatwara kwa nini somo yoni nabona sinapike familia endo naga niko na naruga iye namanyanga nayo muhaka bomuchi alipo sabi na namanyanga muhaka yabenga nayo kuru direction kirega nikero kore kanaga nga tinye bekero kana na mama go kuingira lakini tikabenga nayo kuru yendo kero kore kanaga eko kana nayo muhaka situnga ima ifinga nona ekerera rorekani ngabona nachakire kuba una nyamusiga go tenene ngo ya tekoroka na wi nasenge nje yuna kusaba utikare ko mugaka kasita obenga nayo kurua endo kero kore kanaga none keronda agende na manyanga familia nase tata koro tatu ndo abantu abaka no tukeke bichi yarongo nyorangi ndo medio kore kanala toko teba ki kostuma itinki ya kore kana tindi korra ya ando bone ye korro kana lichi kondi ko koragasi because abantu ba kore mfuku ya tiango tewiga no genda gukinda naye ngo ikore miaka yane o itani nayo tinene enka yao ndate ngo manyiga niyo tena bwate gariga epichot 544 aje se gari koikaranse teiga bindombira ari bitatu ekemo ne accelerator ekende ne brake ekende ne clutch mangana ino nyamanyete na rang ko agenda bogendia ne family nero na bebwate bindebi birenga bitatu abana kero muri muchiga emunge eglaji nakikego chenji egia nabo mugocha iga monyore enka ya chiri gucha eide egenderera magenderero ugosama magenderera ari giusi nakiroche muna nyamusi acha mangana acha kire ko baiga ine eglaji egia chenja ntobwate gizerereta geko gerebi egari eminyoke nyoko kusaba kungu ase family ebine biserereta Nanjama na yung kurangil. Nakikuha ko kilo mwana. Nana. Terus napa? Kita kuya nalipo mwana. Gente kita nganing tete kurago tebi. Kita ko sabo ko na. Musonde. Nage chibwa. Kairanira nibobe kugacha kubune kokoboko kusabo kwa gari mwana ni aliyo boge manaki nirite boge manaye teire tindi gutaka korora mama ndero kwaro riri onya gwatete ko ngitangu tukwa ko ngita mwana nana bororo gwatete obororo pakumbu no koboko Namana mwakinirega narenga zetina nikeboro onjoli uchaka kunyina sore chake kunywa maru opororo nubo kubata omuri obororo bwao tukwa kwanda rindo hitemko itinya korre kinko to obororo kinko stress taringa nakikia garire mu moyibori najire kukosa kokwabe ndero kwa rero saba mabe onye turiko ira kwabe akwane Tigaiko. Ombu no koboko. Omanya ko chokolombo be kwa koreka. Tigaiko. Chokolombo saba mabe. Tigaiko bono tegere. Mwana na gotebe kingo cha mukwire.
Nimete taka isko magera lakini tikabona ko umuiburi akutwale mipangeni ya sawa na bana. Era mangana hata itagenda rioka. Yani tata itiko manyanga nganeria kwa na neriye neribe era mbosi rioka. Wese kora mangana no nyoko nyuko mino moroje. Era mbosi rioka lakini ntwa bagaka. Naye ya naye no chobo mugaka. Ne break. Oira mangana ngwariria chiriga. Otache break era nense. Igo bono torora ngangirite. Nanchencha ke kogende sipiti mune yanyo. E familia ye mune gari e koburoje pi. Bono ukwe ninjira ni okwerani. Lakini na whatever. Nanda andi solo ngazinde moyo. Amangana yangu nyabe kande buya. Na hotel into biyango. Omuga ko tara kuana ba korengere. Igo toko nyorango nyakubajo kagonyo kukwana iga. Oikana arengere inganeri manyenge egente kengo chukwana. Inki kirarete kirage umuriro bo kemono osinkere ngeri juice ya manganaye. Iga manganaya o ninyabwate onzi ninyabwate magokane. Aye onye kwanyolere kabaga kokogenda wirigeri ayegenda tutwara wazinga kende nkereki kebege goja kwa mageka bora uko sibole kwana bobo bwa saba na abayiga mononya munsi ekiyoka tata manyite bono amangana arabiri ka ukolikana amu ntokorera amangana mabi bagera ngo ikaranza zinarenge inkoranga usinigira sinda mwabi ongose nje Kako mwiye kera ngutiko musubati yo mamu moseri urara isiko Egini tuntaro chinya kani kazi kumwabira Anoje gekuya Kero ndiga nyumba mwana Ataina tawa sikocha Indege monta etenda kurusio Atebanga kanwa bere nyoko Inyura nyoko Nero kuiborete nero kogonge tipaka kwa beiriga ande to konyora nyokunde Imanya zamana ita Akiri mamu ngose iri ombetire bite Abongote amakombi musaje Lakini kiri ndakingote amakokole mama akona gutupu akonya gutunga tungi bintu nabuko ikubororo no bani Mamu ngose iri Waro na bongo manya enkora era nkorumire lakini rende no musacha ko make a decision yibwango ngabo seto kumwabira ngatata chamwao bona osenyoko nyoko ta ko baga ta chamwao Ilikose wako le tu kagoka sawa maite tu yani yani kuelewa natia kwa sababu wategetena uchungu wa mwana jueni wa mwana jua au juai ni mzazi ninche maite kina itere kuwa kini ninche maite kulima na itere kulima gamna na rego chongeli wano inche na expected abana bamumanyete nyasaye abana baraba yugweri lakini bono munerega etakete bono tonyoro ugo njuri lakini teto ko tebiga litukulia rero mungu nare nagoteba tingo chokuira ane ngagotebinga ki otulie sana na ndo very patient bono nachire na kurira mwana yonsi pe ntakete nje nkoiroro ogende kogenda gari obo mwana umuya noro asie family nande tobusa konde turubusuku tobusa kuchukutina sengenjo kingo kutika gade mongo kutiko kona kobere nyombe kogenda out of hand na gotebetinga kokuriga lindo mura umumuruyo kagotebirio very patient kuna kumurigere linde na aye kunya kukurigere linde
bono obusibuli bwatoka ndenga ki ntakete nkuiroro nando omenyo kwanyara mumroyo omumura narengo gutatiga neri bono nare koire bintu ngora nakia ko ngora ko pasa sabongo chungu wali sabongo chungu nenda kuboy mama orengereti ndaendo nintu aromo kono busubure bunambo atege gasita yo negosori kwegia ya omoitongo buna yaletwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park.